Tere, kallid Martulased! Tere, lugupeetud linnapea! Me jätkame vastama teie küsimustele. Suur tänu, et olete aktiivsed, et tunnete huvi selle vastu, mis meie linnas toimub. Ja täna need küsimused käivad enamasti Muuga eluosa kohta. Et siis Muuga elanik Vetšeslav küsib, kas linnavalitsusel on plaanis asfalteerida tänavaid Muugal? Et Muugal on palju kruusateid, kunagi oli lubatud, et need tänavad saavad asfaltikaated peale kanalisatsiooni rajamise projekti lõpule viimist. Et paraku pole selles osas midagi seni ette võetud ja kruusatänavad lagunevad kiiresti tänu veakitele ja vihmadele. Nii näiteks Hulheinatee on üleni auklik ja autoga liikumine on väga problemaatiline. Täna küsimuse eest ja hea küsija vastan teile nii, et tegelikult linn on panustanud Muuga piirkonda väga suured vahendid, kergliiklusteed, tänava valgustused, mis on juba peaaegu lõpuni viidud. Aga loomulikult ka me jätkame seda tegevust ja järgmine aasta me kavatseme sinna ehitada nii laste mänguväljaku juurde, nii kui spordiväljakud juurde ja nüüd, mis puudutab teid ja tänavaid. Et tõesti probleem on, et peatänavad on ilusti kaetud asfaltiga, saab kihutada, kuigi seal on kilumärgid, aga mis puutub siis siseteid, tõesti seal probleeme on ja meil on nad võetud järgmise aasta järjekorda, eelarves on vahendid eraldatud, kuid esialgu nad ei tule asfaltkatega, vaid tulevad sellise siis asfaltfreesiga, mida kaetakse siis mingisuguse õliga peale ja siis pinnatakse ära. Et see on tegelikult väga hea lahendus, et sellega me saame teha rohkem teid ja väiksemate vahenditega, aga kestvusaeg on näin praktiselt sama kui asfalt teeb. Et küsimus on ju selles, et tegelikult 5000 Muuga elanikest ainult 2000 on siis maardelanikud, kes maksavad ka linnale tulumaksu. Ülejäänud kahjuks ei ole veel meie elanikud ja ma kutsun teid veel kord üles registreerima Maardu linna, et siis me saame ka neid vahendid parem kasutada ja rohkem kasutada Muuga elanike heaks. Suur tänu, et te just mainisite, et kihutamisest, et see on ka probleem üks Muugal paraku. Et see sama Vetšeslav palub, et linnavalitsus paigutab tänavamärgid sisehuvidesse, mis piiraksid maksimaalset kiirust. Et tõepoolest autod kihutavad ning lapsega jalutada on üsna ohtlik. Ja samuti tehakse ettepanek uuendada kulunud tänavamärgi Tõunapuu ja Promipuu tänavatel. Et see märgi senesest on niivõrd kulunud, et autojuhid ei pane need üldse tähele. Jah, tõesti märgid tuleb värkendada ja loomulikult on meie kommunaalosakonnale juba antud ülesanne, et kaardistada kõik need tänavad, kus see kihutamine toimub. Vajaduse korral panda lisamärgid või siis, kuidas nüüd rahvakulgas nimetaks lama politseinikud, et ikkagi meie lastel oleks seal ohuta ringi käia ja märgid oleks nähtavad. Nii et sellega ka me muidugi tegeleme. Nii, aga nüüd järgmised küsimused laekunud Maarjal, kes samuti elab Muugal. Ja küsimus käib valgustamise kohta. Ja nimelt küsib Maarja, millal valgustatakse altmetsade lõpp? See, mis jääb kahe raute vahel. Et hetkel on valgustus ainult esimese rauteeni ning sealt edasi peavad inimesed pimeduses kõndima. Ja samuti sama teemat tõstis üles ka Ekaterina, kes elab adresil Porulaugu 4, et kõnnite ja altmetsa teil valgustatakse vaid kuni raudteening, edasi on vaid pimedus. Hea Marja, hea Katerina, et altmetsa tee valgustamine on võetud järgmise aasta tööplaani. Raskusi sellel hetkel, mida me uurime ainult selles suhtes, et kuna sinna tuleb lähedale Rail Baltica trass, ja altmetsa tee jätkemine sinna teie suunas, sinna siis Rail Baltica suunas, sinna tuleb veel üks viadukt ja praegu me siis kaardistame, kui pikka me selle tänava valgustuse siis teeme, kas kohe raudteeni, mis võibolla ei ole mõttekas või mingisugus teise märgi juurde, aga sellega tegeletakse. Või siis see tähendab, et nii või teisiti tänav saab valgustuse lihtsalt küsimus kas linnarahalt või siis Rail Baltica projekti? Loomulikult, aga linnarahalt me teeme juba järgmine aasta selle ära. See on, mis linnale kuulub, selle me teeme linnarahalt, siis me teeme järgmine aasta. Nii,
Lähme edasi. Küsitakse, et millal hakkab teede puhastus samal ajal korralikult toimima. Sellel talvel on traktor käinud kaks korda maede vahel lund lukkamas ja seda ka telefoni kõne peale. Muidu lükatakse tee lahti ainult Murulaugu tänavani, edasi vaada korranikud ise, kuidas koju saab. No, üks probleemides Mooga piirkonnas on see, et kõik tänavad ei kuulu linnale. Seal on kaks piirkonda, kus siis tänavad kuuluvad erasektorile, kellega meil käib ühega juba kohtuprotsess. Me teeme sinna sundvõõrandamise, et saaks linna bilanssi need võtta tasuta. Ja teisega siis käisid teiste tänavatega käivad siis läbi rääkimised, niimoodi samal teeval tuleb vist samamoodi sundvõõrandada. Ja mõni tänav on veel siis ühistute käes, mida lihtsalt tuleb linnale üle anda. Ja linn võtab nad teatud tingimustel vastu ja siis nad jõuvad linna hooldamiseks. Aga samas ega me ei keeldu ka puhastama neid tänavad, kus meil lubatakse puhastada, sest mõni tänav on ka selline, kus omanik ütleb, et enne kui te seal välja ei ostama, et lubati siin üldse klabidagi juurdegi tulla. Mis puutub selle sama tänaval, millest jutt on, et jah, see ei ole ka linna territoorium, see on erasektori maad, aga me kindlasti tõhustame seda tööd ja juba antud korraldus linnavara hoolduse, kes tegeleb seal selles piirkonnas tänavate koristamisega ja puhastamisega, et nad pöörgust ajalepanu rohkem selle piirkonna peale. Mm-hmm. Ja mida peaksid tegima need talanikud, kes sooviksid, et ka nii-öelda meie tehnika nagu puhastak nende tänaviks, nad peaksid meile mingit märku andma, et neil on see probleem eksisteerib, et kuidas see käib? No, tegelikult nad ei peakski märku andma, sest tänavate puhastus on niigi nagu automaatselt peab tegelema toimuma, aga kui ikkagi sellised signaalid on, siis loomulikult helistage linna ja öelge, et mis toimub ja koputage südame peale meile. Me ikkagi saaks kiiremini sellega hakkama. Ja tulge aktiivselt, et kindlasti võtke meiega ühendus siis, kui mingi probleem tekib. No äkki tekib, jah. Jah, nii see käib. Jällegi te kuidagi ette rutavalt juba mainisite seda Rail Balticu trassi ja küsitakse, et soovitakse täpsemat infot, kuidas see trajektoor hakkab nagu, no, välja nägema, mida sa toob kaasa raudtee lähedal elavate inimestele. Et varem käisid jutud, et need, kes elavad seal lähedal, et neilt võetakse maad ja majad käest ära, et raudtee sinna ehitada. Kas see vastab teile? Või see? No ütleme, et see Rail Baltica on üldse selline arenguline paratamatus, et seda tuleb vastu võeta nii, kuidas tuleb, aga midagi halba elanikele, kes seal kõrval elavad, see ei too. Kõik maad ja majad jäävad endist omaniku valdusesse ja keegi need ära ei võta ja sundvõõrandust ei toimu. Aga see raute hakkab minema paralleelselt olemasolevale raudteele. Ja see võib juhtuda, ma arvan, kuskil aastal 22-24 on see niimoodi. Nii et kallid mugalased, kes elavad raudtee lähedal, et on päris mitu aastat veel rahulikku und öösid. Jah, et võite rahulikult edasi magada, keegi siis ära midagi ei võta. No nii, järgmine küsimus käib siis liikluse kohta, tähendab bussiliikluse kohta. Nii et tuntakse huvi, et millel alustab sõitubuss, mis võtaks inimesi peale ka alt metsa tee lõpust. Hetkel tuleb kõndida õunapu peatusesse, kuhu on natuke üle 2 km kõndimist. Alt metsa lõpus elab palju vanemaid inimesi, kes ei suuda enam nii kaugile kõndida ning ka koolilastel on rasked kotjud, et need nii pikkamad vedada. Tõesti probleem on, aga seda seoses sellise liikluskorraldusega, nii kui muugal hetkel on, me paugu pealt nüüd lahendada ei saa. Mis on plaanis aastal 2018, kui läheb käiku Muuga lasteaed, siis me teeme Muuga piirkonda siseliini, mis hakkab ühendama siis ka seda altmetsatee lõppu ja maatulinna. Et selle me teeme ära, aga mis puudutab nüüd altmetsateed kuni Lasnamäele või Tallinnasse, et see on siis praegu otsustatud küsimus ja selle suhtes me peame läbi rääkimise kas siis Harju ühistranspordi teenusega. Mm-hmm. Aitäh! Ja siis meil jääb viimane küsimus, mis käib Muuga lasteaia kohta. Et millal see saab valmis? Kas see saab kindlasti valmis?
Mitu last seal hakkab käima? Kas meil on teada selle kohta? No on muidugi teada ja lasteaed saab kindlasti valmis aastal 2018. Praegu käivad juba projekteerimistööd, et nad saavad valmis kuskil veebruar märks järgmine aasta ja siis kulutakse välja hange, mille me loodame, et siis lavitas läheb maasse kuskil suvel, järgmine aasta suvel ja no, umbes me planeerime, et aastaga me saame hakkama ja sinna tuleb esialgu, planeeritud on 80 kohta, ja projekteeritakse niimoodi, et on võimalus sinna ehitada ka teine korrus, kus tuleb veel lisaruume kohta ja lisakohti on siis 40 veel, nii et kokku see on projekteeritud 120 lapsele. Nii, kohe järgmine küsimus, kas sinna sama maja tuleb ka algkool? Algkooli sinna planeeritud ei ole, sest praegu on riiklik gümnaasium on siis Viimsi vallas, Pirital on kool ja Lasnamäel on kool ja Maardus on mitu kooli, et sellist kava hetkel ei ole. Kui tekib vajadus koolilaste järgi, siis me kaalume ka sellise võimaluse. Kas muga lasteaed tuleb eestikeelne või venekeelne? Ma arvan, et ta tuleb eestikeelne, aga ma arvan, et sinna tuleb ka keelekümblusklassid, õigemini klubid, kus lapsed hakkavad siis eesti keelt õppima juba lasteaiast. Suur tänu, lugupeetud linnapea, vastuste eest, et tänan teid, kallid maardulased, et palun jätkagi kindlasti, saadki meile oma küsimused ja siis üritame regulaarselt neile ka vastused anda. Et, see saate vist on meil viimane sellel aastal ja me tõepoolest soovime teile kena jõulupühasid ja vanaasta vahetust. Näeme järgmisel aastal. Head maardulased! Ilmselt tõesti me sellel aastal selles formaadis enam ei kohtu. Esitage oma küsimused edasi, millele ma hakkan vastama siis juba järgmine aasta. Aga selle aasta lõpul tahaks teile soovida siis kenad jõulud, head meeleolu, loomulikult tervist, head vanaasta lõppu ja kõiki paremaid tegusi, asjasid, tervist, teie elurõõmu järgmisel aastal.